Ya conmemora el gobierno local con el AKA-80 día de la ciudad de Zamboanga ayer. Ya principia el ocasión por medio del Grand Civic Military Parade a las 3 del tarde, desde la estación de bombero hasta Parana Paseo del Mar. Diferentes sectores ya participa na parada. Después el parada ya conducí con el commemorative program na Paseo del Mar que encabeza el alcaldesa María Isabel Climaco Salazar junto con el otro mga oficiales del gobierno local. Ya queda huésped de honor el PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa. Asugun con de la Rosa un honor para con él para queda el especial visita na okasyon. Tarindi según ele gracias kaya queda tranquilo el conmemoración del aniversario del People Power na Manila del sábado, Febrero 25 este año. Kaya dale según con ele camino para puede ele atende con el día de Zamboanga. Let me first wish you all a happy anniversary as you celebrate the 80th Dia de la Ciudad de Zamboanga or the Charter Day of Zamboanga City. Dala ko rin po ang mainit na pagbati ng lahat ng miyembro ng Philippine National Police sa inyo. And I thank Mayor Beng Climaco for this opportunity. Sabi nga niya, pangatlong beses na daw ito na muntik na bumalpak. Pasalamat tayo at yung People Power anniversary celebration kahapon, walang problema. Natapos at nagsipag-uwian yung mga tao, kaya andito ako ngayon. Kasi kung hindi nag-uwian yun, hindi rin ako makapunta dito. I thank Mayor Beng Climaco for this opportunity to be part of this celebration in the third oldest city in the country. I am indeed honored. Given its rich history and culture and the progress it now enjoys, making it among the highly urbanized centers Philippines. Puede según ele habla que un bonito y tranquilo lugar el ciudad y por causa según el esfuerzo del mga líderes del gobierno local y por el soporta y cooperación del mga zamboangueños. Ya advertí pa si De La Rosa con mga vivientes del ciudad de Zamboanga para continuar cuida con el ciudad para el siguiente generación. Y ya promete también si De La Rosa que él continúa sila trabajar para el seguridad del todo. Zamboanga City is indeed the place to go for everyone, both local and foreign visitors. This beautiful and highly progressive city that we now see is the result of the hard work of its local government, its public servants, and members of the community. This is what unity and cooperation can achieve. Kaya naman po, ipagpatuloy nating pangalagaan ang syudad na ito, hindi lang para sa atin, kundi para sa mga susunod pang henerasyon. At kami sa Pambansang Pulisya ay narito lang upang samahan kayo sa patuloy ninyong pag-unlad. Despite the increasing challenges that the PNP has been facing these past weeks, Do lo mismo ya cada instant celebrity si De La Rosa durante el programa por causa que bien manada el quien selfie con él junto. Alegra también a la alcaldesa después tiene positivo resulta el conmemoración del Día del Zamboanga. Y rin también ele gracias con el mga Kenya ayuda hace posible con el ocasión, especialmente con el mga gente estaba na diferentes sector que niya atende na ocasión. Indikasyon según del amor del mga Zamboangueños para na syudad. Advertencia del alcaldesa con mga Zamboangueños para continua ama con el syudad para el progreso del entero pueblo. Muchas gracias con todo con ustedes que está aquí. We will be unveiling our new logo. It says, I love Zamboanga City. What does it mean for us to love Zamboanga City? Iniisip-isip ko, because of the youth's representation during this week, nakita ko po, napakadami po sa inyo. Ang pagpunta nyo dito ay kapalit na ng inyong pagmamahal sa Zamboanga City. I was very happy to see our different sisters and brothers, our Lumad IP representatives, our young people presenting this afternoon, heads of government agencies, our students, and the personnel in our security forces.
I think this is what it means when we say, I love Zamboanga City. Your presence alone means a lot for the development of the city of Zamboanga. Y comenta también la alcaldesa con el autoridad después que da Pacífico el conmemoración del Día de Zamboanga. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.